Laithani Charshala Bahanokjwkno Tani bwtharmani ta Pukhirini NaitugwiTikhlaikha arke PurThanani police Kraksalo dasno Bhahanokjwkno arke PurThanani police Noknokungnik isa kokpangai mani bai shakni Bahanokjwkno dabai tani bwtharka khorokni bwta abahai tongmung hodani mokolo belai hamya PurThanani bisingbi shaimankha laithani Charsalo belai kino wanamasing sake thuisasaru khe khlaijak manmani khoroksa hamjukni mangkhathik Charsal pungo noktolani khetawano khlaijak manmani Shibani dasni mangkhathik patimungno tigi shaimankha ahamjukni umor bisibui chisni hini ahamjuk Shukangni Shimino Bufani Nogo Tokfaimani Hini Shaimanka Yaba Charsal Fungo Noktolani Khetawo Mangkathi Kalaijak Nugui Amsini Lukoro Koktumar Horka Arke PurThanani Police No Fiaba Tamuke Thika Abuna Tiye Mungsha Shilia Amsini Lukorok Abni Aglo Mangkathini Shago Nugi Manka Dabai Tanjak Kabangma Mari Paithago O Mangkathino Postmortem Nipagit Langsaka Gumute Hankor Shakam Nogo Postmortem report manmani yagolo patimungno tigi chatugni tongmani yagolo patimungo keringjak khoroksha asamino arrest khlaika arke PurThanani police mung Sonjit Das aboni yagolo patimungno tigi koksungpringmani yagolo salmankha Bahanokjwkno dabai tanai adano nokganani pukriu bisingo khitari rekha hwnei Kraksalo sakbai thangno police no logibo tlangai adano Pukhirini tikhlaika Kraksalo Sonjit Das no Bhahanokjwkno arke PurThanani police Udaipur Chini Khorang